Hello. Godmorgen, nernianngilanga ullaajunngimmat. Nuup qangali takuisiuk imaluunniit Nuummioruttortusi? Ima piumaffigineqarnikuugama una. Ima biileraangatta takutilaartassagigut taamaammat ilaanni nuilaartarput. Biileraangatta ingerlaarnerput qanormita. Eqqarsaatikka anniniakkakka paatsiveerukkaluarput. Nuup ullumikkut seqinnanngilaq, putserpoq ippassarniilli nillernerulluni. Bounceliartugut. Sutoraanni toq. Uanga oqar. Taakku assigiinngitsukka? Aamma. Uanga burgeritullu. Saamiunngikkaluarpunga. Tassa uanga. Sodavand. Mellem. Mamarisai. Aa. Uanga aajukkaa mamarisakka. Yum. Aak mamartut, aak mamarisakka. Uku soqutigivallaanngilakka. Spare ribsit, aamma ukua, nå, chipsitai. Chipsitaqaat. Aajuku allaqqagaluarput. Nerisavut mamaraluaat. Ii, kaajallaavugut massakkut nerereerluta. Asuli alakkaaniaannarluta sumut tamaat. Oqaasissaaleqippoq. Puiu, ullumikkut puiu. Kalaallit internettikkut saqqummersitsisartut bloggimi ataatsimut inississuukkakkit, takusinnaanngorpata kikkuunersut, sulerisuunersullu. Soorlu erinarsortartut Kaali Siiva aamma Tukummeq, Nivikka, Nikolina, Aqqalu, Ingel, taavalu Mark Fussing Rosbach. Taavalu allanut nalunngisaqaruit allaffigisinnaavarma, taava tamarmik uunga inississuutissavakka. Taava takusinnaavara qanga opdaterersimanersoq, aajuna siulleq maajip arfineq-aappaat 2014. Taava nutartersimagukku ullut allanngussaaq qanga nutartersimanerluta, taamaammat nutaajunersoq takusinnaajuaannarpat. Ilanngussimanngippata, illit nalunngisatit saqqummersitsisarfeqaruit imaluunniit nalunngisaqaruit saqqummersitsisartunik nipilersuutinik assinik, videonik sunilluunniit nalinginnaasumik saqqummersitsillattaasartut tamaasa tassunga katersorusuppakka. Bloggilluunniit aamma ilai puigoreersimavakka. Bloggi ilanngunniarlugit, taamaammat ataatsimoortikkusuppakka, taava massakkut ikkutilaariarlugu aamma taanna puiugara Randi Egede, Kalaallit aamma bloggertartut ukiut immaqa ataaseq siunngikkuni ingerlapajaareerpoq. Taamaammat ikkutilaariarlugu taavalu allat ilanngunniarsarissavakka. Bloggeri suliarigakku sivittajaarsuarmik suliarivara, linki inississuullugit assigiinngitsullu. Alakkarniarisiuk kalaaleqatigut tapersersorlutigit, suut soqutigineraat aamma alutornartorpassuugamik, massakkut tusarnaarpara Ujarak. Qanoq taasarpa Ujarak? Ujarak. Asak. Aqqalu Ingeliminngaanneersoq ataaseq misilillugu pisiarivara iluamik tusarnaarnikuunnginnakku. Ima kingulliuttuaannarnikuugakku. Ima misissugassanik taava kisianni misissuillualeriarama kikkuuppa. Nuanninarpara ataaseq normu pisiarivara. Taava allat aamma bloggertartut nassaarivakka. Angu Motzfeldt assini ikkussuisarpoq kusanartorujussuuvoq. Takuniarisiuk. Taava Nines Blog aamma peqarpoq. Randi Egede aamma peqarpoq. Aamma erinarsortartut Kaali, Siiva, Tukummerlu. Taakkua aamma. Mark Fossing Rosbach aamma videoliortartoq nipilersuusiortartorlu. Taava assigiinngitsorpassuupput linki kanunga ilissavara, bloggi. Taava illit takusinnaaniassagakkit marserlugillu, kalaaleqatigut, uninngaannartuunngillat, nutaaliortuupput, nunarsuarmi allani kinguarsimasoqanngilaq Kalaallit Nunaanni, taamaammat soqutigisartakkatit immaqa nassaarisinnaavatit, immaqa sianiginngikkuit soqutigisaqateqarlutit. Taakkuugallarput blogginik tunngasut, taamaammat linkinik nassiussisarniarina, uanga nalusarakku kikkut saqqummersitsisarnersut internettikkut. Tamaasa allattorusuppakka ajornanngippat ima illit taamaammat oqaqqissuunga illit saqqummersitsisaruit linkimik nassinniariga imaluunniit illit nalunngikkukku saqqummersitsisartut taakku nalunngeqqinnaakkatit. Allaffiginiariga linkia ikkullugu taava bloggimut tassunga ikkussuutissavakka tamarmik, kalaallit ikittunnguuvugut tamatta immitsinnut pisariaqartippugut assigiinngitsorpassuartigut taamaammat. Ima eqqarsarputit sooq pinnersaqqannginnersunga, vloggikkut isiginnaarpiarneq ajorukku. Ullut tamaasa pinnersanngilanga aamma pinnersartuaannanngilanga. Pinnersarusuleraangama nuannerunartikkaangakku qalipaatit assigiinngitsut isigileraangakkit sunnertillunga pinnersartarpunga taamaallaat ulluinnarni, pinnersarniaannarlunga pinnersarneq ajorpunga. Nammineerlunga aatsaat taakku qalipaatit sunnersimaguninnga arlaatigut, nuannaartilerlunga. Imaluunniit eqqarsaatigalunga puigornaveerlugit aatsaat pinnersartarpunga. Ilissi qanutu pinnersaatinut, qanoq taasarpaat. Ilissi qanoq pinnersaatillu namminerlu misigisimasarpisi, nuannarisaqarpisi soorlu mascararluni imaluunniit qalipaatit atornissaat assigiinngitsorpassuit ila peqqutaasinnaagami nuannarinninnermut. Ilissi soorlu nuannarinersaavisiuk? Paaserusunna, taavalu aamma assinik takorusuppunga, kiinaqarpiarneq ajorassi uanga isinninngaanniit ilissi isiginnaartartut ilisareqqinnaartarpassuit naapikkaangassaat kisianni, taakkua naapitakka kisimi nalunnginnerusarakkit taavalu Facebookimi, kommentariliisoqaraangat ila, kipparissoralaralaannguaq kisimi nuisasarami taamaammat kiinarsi iluamik takorpiarneq ajorakku ilaanni kamera ittoornakujuttarpoq. Sungiusimasannginnakku. Meqqaarusullugu massakkut. Oqalullualeriarama, ittoortanngitsutut pissuseqartarunaraluarpunga uani vloggeraangama. Taava kisianni inuit naapikkaangakkit ilassiuleraangaminnga imanna ittuuleriasaartarpunga nalusarakku qanoq oqassanerlunga ilaanni. Nalunngikkaluarpara Miss Dalager Beauty vloggillu eqqartorsinnaagaluarlugit kisianni nalunartittarlugu qanoq oqalussanerlunga taamaammat ittoorpasittartorujuuvunga naapikkaangassi oqalukkussi ingerlaannaq ittoorunnaassuunga. Ittoornerunnaapallattarami oqaluunneqarlualeriaraangama ittoorutta tamatta assut ittuulissuunga. Mamarunat. Sikku mamarunat. Lakridsersuit pikkunnaat. Arraajun. Qaqugu qaangiutissanersoq piingassartaan soormita. Klistermærkilersimavaa ammarsinnaajunnaartoq. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Kavaajaasartarama kusanissutissara nillinartartorsuaq, nillinartarisittassua. Uku aamma ujarikka. Sådan. Taava aamma immunut sapigallit. Imaluunniit laktosemut sapigallit. Qangamita yoghurtitussagama. Qangali yoghurtitorpara. Asans? Asans? Ilisaritinnikuuit? Pinnersaallaravilli? Uatsi. Siuartumik ateqarpunga, ullumikkut imminut ilisaritinnissannik eqiasuppunga. Okay. Aa, godnat. Nuisinnaveersaarpakka. Nå, ullumi Bonesimiikkatta nerisavut. Naammarujukkami perlilingaarnata. Unnukkorsiussamaagaanngilanga unnuk perlililerutta qallersungartulaaginnassuugut, allamik pisussaqagaanngimmat. Tamaanga killikkallarpara, bloggi alakkarniariuk, linki ataani allaqqavoq. Qujanaq isiginnaaravit, ajunngitsunnguuniarisi. Takuss, bye.